Halil Bey, böyle acil buluşmamız gereken konu neymiş çok merak ettim doğrusu. Ben bu fabrikadaki, yani Atabey Holding'deki hisselerimi satmak istiyorum. Doğru mu duydum? Evet. %5 hissem var. Eğer parada anlaşırsak uygun bir meblağı size bırakmak istiyorum. Para konusunda anlaşabileceğimizden eminim. Yalnız ben bir an önce bitirmek istiyorum bu işi. Tabii, tabii. O zaman hemen ayrıntıları konuşup imzaları atalım. Bu anlaşmanın iki taraf için de çok hayırlı olacağından eminim. Benim için hayırlı olacağı kesin. Bu parayı alınca defolup gideceğim buralardan. Bazı şeyler için geç oldu ama bundan sonrası güzel olacak. Bu gayya kuyusu aileden de o karım demeye hicap duyduğum kadından da kurtulacağım böylelikle. Anlaşırsak çözeriz. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, nedem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan. Dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, nedem geceden. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı, nasıl edem ben? Yüce dağ başından aşırdın beni, nedem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Madem soysuz gönlün bende yoktu, nedem yoktu. Niye doğru yoldan şaşırttın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırttın beni, dağlar harami, açma yaramı.